Wee vun Iechternach schwätzt, dee schwätzt och vun Natur pur. Déi ganz Stad ass ëmginn vu wonnerschéiner Natur, déi jiddereen aluet fir hei aktiv ze ginn. Iechternach läit am Häerze vum Mëllerdall, ganz léif och déi kleng Schwäiz genannt. Hei waarde méi wéi 100 Kilometer Wanderweeër op iech an dat an alle Schwieregkeetsgrader. Mee och soss ass fir d'Sportler hei richteg eppes gebueden. Och wann verschidde Kompetitiounen wéi den Iechternacher Triathlon dëst Joer net kënne stattfannen, wäerten d'Sportler geschwënn erëm bei sëllegen Evenementer géinteneen untrieden. Ronderëm dee schéinen Iechternacher Séi ginn immens vill flott Aktivitéite fir Grouss a fir Kleng gebueden, vum Volleyball bis hin zum Pedalo. A wann een da bis richteg ausgepowert ass an e bëssen Erhuelung brauch, ma dann kann een sech et um Iechternacher Séi och esou richteg gutt goe loossen.